Aduh, nya, nya, nya. Sampai tanah air. Selamat, alhamdulillah, Nek. Segini banyaknya orang kagak ada yang ngilangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Pascal lo. Itu beda tuh. Lalu apa Farina? Lah kagak gua kopi ini 12. Abang tidur. Ade mana? Ya, mau ke sono ya, Ande. Mau mobil tuh? Ade bawa. Ya Allah, selamat. Alhamdulillah. Ya, sehatnya. Wah, ini kenapa mas? Berkah. Oh, lu bareng ya? Siapa? Bareng dia pada pulang sono. Masing-masing. Susah pulang petasan. Desa. Ya Allah. Balik guys. Ya, berkah. Sini, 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 sini. Selalu diem-diem. Alhamdulillah. Sampai guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, nya, nya, nya. Sampai tanah air. Selamat, alhamdulillah, Nek. Ke rumah. Iya, maafin. Aduh. Ini buka pintu, buka pintu.